Hæ, Jón Jónsson heiti ég, tónlistamaður, en líka hagfræðingur og hér tala ég við ykkur sem slíkur. Af því í haust, þá er ég með fræðslufundi fjármál fyrir fólk á framhaldsskólaaldri. Hvað eru mörg F í því eiginlega? Í fyrra, sæll, Þar tala ég á léttu nótunum peninga og allt sem því tengist, eins og til dæmis fórnarkostnað, þar að segja hvernig að velja að hafna, og líka mikilvægi þess að setja sér markmið. Og vonandi muni þessi punktar frá mér hjálpa ykkur til þess að fá krónuna til að endast eilítið lengur. Ég fer á Borganes, Akureyri, Egilsstaði og Selfoss, þannig að það geta allir tekið þátt í fjörinu. Skráning á arionbanki.is. Ég hlakka rosalega til þess að sjá ykkur. Á fyrirlestrunum. Á Akureyri. Reykjavík, Akureyri, Borganesi og svo Selfossi líka og svo enda þetta í Egilsstaði. Bara svolítið lengur.